Narodowe Sanktuarium Świętego Józefa w Kaliszu to jedno z najważniejszych miejsc pielgrzymkowych w Polsce, którego historia sięga przełomu XIII i XIV wieku. Początkowo istniała tu drewniana świątynia, niedługo potem zastąpiła ją budowla murowana, którą wielokrotnie przebudowywano. Sanktuarium słynie z kultu Świętego Józefa i cudownego obrazu Świętej Rodziny. W podziemiach kościoła mieści się kaplica ufundowana przez księży, którzy przeżyli pobyt w obozie Dachau. A w skarbcu zobaczyć można romańską patenę z XII wieku i kielich ofiarowany przez Kazimierza Wielkiego. To miejsce łączy bogatą historię, duchowe dziedzictwo i fascynujące zabytki, przyciągając co roku setki tysięcy pielgrzymów i turystów.